Willie ngaklis kagulangan mi. San Rafael Arcangel. Panalangin mo kami. San Roque. Ipanalangin mo kami. San Pio ng Petresinya. Panalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Hinglagyunig pa po ng anak po ng Espiritu Santo. Amen. Amen. Hingaldoy, tipag masisyan tayo, ang kapitong Domingo na ng karaniwan na panahon. Panamdaman tayo po, ngayon presensya ng ginubusal tamo, at ban maging mabungay at makabaldugan, kaya katamang pamagmasusi, agkatanda kayo magisan metong, garing panalangin at pamagkanta. Ding intensyones kaniting misa, kapasalamatan ng Raymar David, para keng kebayita ng Javin Kane Torres, makapasubaling kapag nasa ng Jose Pepe Hizon, Elmer Let Villarosa and family, Gerardo Perez Jr., Ray Mark David, keng kayong safe travel, Arlene David, malalagwang kapaldana ng Joel Miklat, Aurora Bautista, Rosalina Kunanan. At marakaring maldang kaladwa, lalong-lalo na Rosaline Spencer Ryan, Purificacion, Corazon, Jose Matthew, Monsignor Felicito Sison, keng kayong 40 days, Marcelo, Publio, John R.C., Alfredo, Roy, keng kayong death anniversary, Bernardino, Felipa and Rodolfo, Marcelina, keng kayong death anniversary, Raymond, keng kayong 40 days, Modesto, keng kayong death anniversary, Raymond, 40 days, Remigio, Ronald, first death anniversary, at ding maldang kaladwa, King Purgatorio. Pagkabita mo kung yan ikin dalita pampulat.
King lagyaning iba, ampuning Espiritu Santo, Amen. ing grasya ng nagatang Kristo, ing lugod ning Dios, ating pamakiom ning banal na Espiritu, mantabik kay kayungan. At kaya kon timurin. Kapatad, inanyahan tayo ni Jesus sa ating pagbasa sa ikapitong linggo ng panahon na ibigin ninyo ang inyong mga kaaway. Gawan ninyo ng mabuti ang mga napupuot sa inyo. Ito ang ginagawa ni David sa unang pagbasa nang nagpasya siyang huwag saktan si Saul. Magagawa rin natin ito kung tularan natin ang pangalawang Adan na nanggaling sa langit, si Jesus, na siyang tinutukoy ni Apostol San Pablo sa ikalawang pagbasa. Kapatad, adwan taking Ginu, inggawa na katang mapakalulu, uling iibatang at yubanwa, miging mapakalulu iya kikatamo. Iyagas tangining miranan ing kapanisyan, magkumpisal ko king Diyos, amayupayang tutu, at kay kayo kapatad, huling mikasala ko king bina, king isip, amano at dapat. At miyayaluwang kakulangan. Ulinita ipanigapuku kang Santa Maria Kapilan Mang Berhen, karing sablang anghel ampun santo, at kay kayo kapatad, ipanalangin niyo king Diyos aginotamo. Ing Diyos, amayupayang tutu, pakalo na katamu, at king pangapatadaring kasalanan tamo, idalakatangan sana king biye alang angga. Amen. Christ of mercy, Lord have mercy. Lord have mercy. Christ of mercy, Lord have mercy. Peace to God's people on earth. Glory to God in the highest. To God's people on earth. Heavenly King, be God and Father, we worship you, we give you thanks, praise you for your glory. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, and peace to God's people on earth. Jesus Christ, the Son of the Father, Lamb of God, take away the sins of the world. Mercy on us. Mercy on us. Are seated the right
our prayer. Glory to God in the highest, peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, God's people on earth. Alone the Holy One, alone are the Lord, are the Most High. Holy Spirit of God the Father, Amen. Glory to God in the highest, peace to God's people on earth. Glory to God in the highest, peace to God's people on earth. Manalangin tamo. Ginong Diyos, mapakalulungib pa. Bustan mong aduan na ning anak mo kay kami kapamilatan, dingkiyang amano at alimbawa, ingimi ablasanan diwakan ing karukan, at maging kabuklat kami king kenumang anti kailangan kay kami. Bustan mong lubos king mikakamalayan king iti daraptan yung Jesus kay kami. Bustan ming ayagana kami ning Espiritu mong banal, king matibig ka panaligan, king lugod, mong makapakalulo at saupa na kaming makiwangis ditak mo man keka at parating mayap ke kami. Ipagkalob mo itik ke kami, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Mumunang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng libro ning propeta Samuel. Kanita agad-agadyang minta Isaul king ilang ning sip. Kaya benalaring 3,000 piniling sundalos ning Israel ban panintunande i David. Inya pagulong lang linapit di David at Abisai karing sundalos at ikit deng matutod Isaul kilub ning kampo. Makatasak yaking gabon lele ng kabuntukan ing tandus na. Matutod ya lele ng Abner at makapadurot lakeya ring sundalos na. Kanita nga ng Abisai kang David king aldoyti binyene ning Diyos karinggamatyo ingke kayong kasalang. Paintulot yung tandusan ke king kabud tandus na. Misan mo, eke man kailangan tandusan makatadwa. Dapot pekibat ng David kang Abisai. Eme nananan, alang ninumang lapastangan king pinili na ning Ginu, aemo sana mamayaran. Inya king waneng David ing tandus, at itanglula ng danum ay atyo kabuntukan ng Saul, at saka nalameko. Alang metong mang menakit o makibalo o migising, menatili lang matudtud, uling pepatudtura na lang manyaman ning Ginu. Linipat siya kasumangi di David, at tinalakad siya king babo ning kabuntuk, bundok-bundukan. Malaut-laut niya kanita karela. Nga ng David, o iniing tandus, makamalayari. Tuburan niya ing metong karing kaya na kanyo baneng kwanan. Ablasananeng mayap ng Ginu ing balang taong makatuliran at tapat. King aldoyti binye na kayo kanako ng Ginu, dapat eke ninanan ing pinili ng Ginu.
ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo malunusan niya at malam. Ing Ginoo malunusan niya at malam. Puriyan me ing Ginoo o kaladwa ko. Mabilog kong pangatawo, puriyan me ing lagyo ng banal. O kaladwa ko, ing Ginoo kaya kayang puriyan. Sablang kaya ka pepanabang, emo sana kakalinguan. Ing Ginoo malunusan niya at malam. Ing sabla kong kasalanan kayang patawaran, at king sabla kong sakit pakayapa na ako. King kamatayan kakabos na ako, ing lugod na't lunos pagkalub na kako. Ing Ginoo malunusan niya at malam. Mapaglunos siya at malaming Ginoo, eya agad mimimwa at tapat ing lugod na. E nakatamo papatulan, agpangking depat tamong kasalanan, ni ablasanan man agpangkaring kaya katamong dewakan at kamalyan. Ing Ginoo malunusan niya at malam. Nung makananuyang marayu ingaslagan king albugan, makanyan la karayu kaya ring kaya katang kasalanan. Nung makanano na lang lulunusan ning tataring anak na, makanya na la namang lulunusan ning Ginoo ring makitakot kaya. Ing Ginoo malunusan niya at malam. Kaduang pamamasa. Pamamasang iba't king mumuna ng sulat San Pablo, karing tao Korinto. Ing kasulatan sa Sabiana, iyadan ing minunang tao, milyaryang espiritu at tinanggap biye. Dapot ing taulingadan, espirituyang magkalubye. Aliwa ing espiritual ing mumuna, nune ing material, at kaibat ing espiritual. Melalangya ing minunangadan king alikabok na ningyato, ing kadwangadan ibat neman king banwa. Detang king yato kalupanala ning melalang, king kapamilatanan ning gabon. Detang king banwa kalupanala ni tangibat king banwa. Antimo nung makanano nakatamong kalupa ning taong megawa king gabon, makanyan tamo namang maging kalupa na ning menibatan king banwa. Ingamano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ing Ginoo mantabiyak kayo. At kaya kon timurin. Pamasa king mayap a balita agpangkang San Lucas. Ligaya kaya ka o Ginoo. King panahon na ita, Isus nga na, kayong makiramdam kanako sasabihan ko kay kayo, luguran nyo laring kay kayong kasalang, daptanan nyo lang mayap ding masama kay kayo, panuanan nyo laring manyumpa kay kayo, at ipanalangin nyo laring manabusok kay kayo. Nung tampalingan diing pisngi mo, iarap niya naman ing kasumangid, at nung kuanan diing kekang balabal, ibi mo pati ing kekang baru, ibi mo kanino mang manyawad keka ing adwana. At nung kuana ning aliwa ing bandi mo, imo ni pasubli. Daptan mo karing aliwa, itang buri mong daptan da keka. Nung ding malugod kekayo ilan mong luguran yu, bakit manaya ko pang ablas, agyang ding makasalanan, kaluguran dalaring malugod karela.
At nung ding daraptanan yung mayap, ela moretang darapat mayap ke kayo. Bakit manaya kayong ablas? Agyang ding makasalanan, daraptan dayta. At nung ding makapamayad, ita mo ring paparaman yu, bakit maninaya kayong ablas? Agyang ding makasalanan, paparaman dalaring kalupa, rang makasalanan, balang makasingil. Makanyan. Sukat yu lang luguran, ding kikayong kasalang, at daptanan yu lang mayap. Mamaram kayo, at ikayo maninayang mibayaranan pa. King anti kaniting paralan, tanggap kong maragul aablas, at maging anak na kayo, king katas-katas na Diyos, uling magana kaya agyang karing alang pasalamat at marawak. Maging mapaglunos kayo, nung makananoyang mapaglunos iibayo. Iyo la atulan ding aliwa, at ina kayo naman atulan ding ning Diyos. Kayo mangundi na, at ing Diyos ina kayo kundinan. Mamatawad kayo, at ing Diyos patawaran na kayo. Naman, di na nyo laring aliwa, at ing Diyos di na kayo naman. Mamye kayo, king ustong takal, at masiksik, dakal at maglapo ing mebye ke kayo. King sukad apay nyukad yu karing aliwa, karin na naman sukdan ning Diyos. Kapatad, ing mayap ng balita, ning kikatang kaligtasan. Kapuryan kaya ka, O Kristo. Maging mapaglunos kayo, nung makanayang mapaglunos iibayo. Merong isang matandang lalaki na nagunita ng kanyang 98 years old na kanyang birthday. So sa birthday party, marami pong nagagalak. At yung MC sa birthday party ay nagtanong, Lolo, ano po ang pinakamagandang nangyayari sa buhay mo ngayon? Sumagot yung matanda, ang magandang nangyayari sa buhay ko ngayon ay at the age of 98, wala na akong kaaway. Ang lahat kong mga kaaway ay patay na. Ako na lang po ang nabubuhay. So kapatid, ano at sino po ba yung ating mga kaaway? Who are our enemies? Sabi daw po, yung ating kaaway is the one who hates us, or we think who hates us, the one who curses or mistreats us, the one who harms, injures, and humiliates us, the basher, the troll, the mocker, the fake friend, the betrayer, the promoter of violence, hatred, and contempt, etc., etc. Kapatid, sa ating pagdililay sa salita ng Diyos, minsan itong sinasabing ganito ay narinig natin na may magsasabi, pinatatawad na kita, ngunit ayaw na kitang makita ang pagmumukha mo. Ito ba ay tanda ng tunay na pagpatawad? Yung nakaraang linggo, ika-6, ang ating Panginoong Hesukristo ay nagbigay sa atin po ng mga katangian ng mapapalad. At ngayon naman po, ang turo ng ating Panginoong Hesus ay pagmamahal. Yes, si Jesus, hindi lang po siya nangangaral na isabuhay niya ang pag-ibig ng Diyos. Nang tinanong siya ng isang eskreba, ano ba po ang pinakaunang utos, mahalagang utos sa kautusan ng Diyos?
Di ba, ang sagot ng ating Panginoong Hesus, ibigin mo ang Diyos ng buong puso, isip, lakas, at yung kalooban mo. At ibigin mo yung kapwa mo tulad ng pag-ibig sa iyong sarili. Kapatid, yun po ang turo ng ating Panginoon. Ibigin yung kapwa. But sino po yung kapwa? Sa ating ebanghelyo ngayon, sabi ng ating Panginoong Hesus, ang nakikinig, ito po yung sasabihin ko, ibigin mo ang iyong kaaway. Napakabigat. Dahil alam natin, ang ating natura bilang tao, na pag tayo ay may kaaway, ano po yung ating instinct? Paghihiganti, paggawa ng masama rin sa kapwa. But itong turo ng ating Panginoong Hesus ay kabaliktaran. Sa lumang tipan, na sa lumang tipan may isang kautusan na nagsasabi, lex taliones, mata sa mata, ngipin sa ngipin. Pero kung yun po ang ating sundin, mata sa mata, vengeance, anong mangyari? Baka sa mundong ito, maraming bulag, maraming walang ngipin. So kapatid, sabi nga po, ang pagpapatawad ay di madaling gawin dahil napakahirap magpatawad. Ngunit sa Panginoon, ito'y napakasimple. Mahalin mo ang iyong kaaway. Bakit madali sa Diyos? Dahil yung kanyang natura ay pag-ibig. Ayon sa Salmo na nagsasabi na ang Diyos ay maawain, lunos, compassion. I think sa salitang Grego, hesed, na yung hesed ay yung kaibuturan sa kalooban ng Diyos. Yes, kung ang Diyos Ama at si Jesus ay pagpahayag ng pag-ibig, yung kailang pag-ibig ay nilamang po sa salita, kung hindi pag-ibig na ipinahayag po sa awa, at itong awa ay pinahayag po sa katotoong kapatawaran. Sa ating unang pagbasa sa aklat ni Propeta Samuel, anong kwento doon? Imagine si Saul, hinahanap si David upang papatayin, tapos ilan yung kasama ni Saul na mga veterano o mga warrior na kanyang mga sundalo? 3,000 just to look for one person. Pero tingnan mo ang Diyos, na ang Diyos ay nasa kakampi ni David. Nang mayroon na sanang pagkakataon na si David ay patayin niya si Saul, nakatulog siya, si Saul kasama yung kanyang mga sundalo, at yung parang consultant or tauhan ni David, sabi si Abisai, Haring David, pagkakataon mo na ito, nakunin ang buhay ni Saul. But hindi yan ginawa ni David. Dahil si Haring David, although hari siya, kinikilala din niya si Saul na isa ding hari, at yung mga hari, they were anointed by Yahweh. So yun po ang nangyari sa ating narinig na unang pagbasa, pagpapahayag po ng pagpapatawad. At sa ating ebanghelyo, punong-puno ito ng mga turo ukol sa pagmamahal sa kaaway. Sinasabi nga, pagpalain ang mga sumusumpa, idalangin ang mga umaapi, iharap ang kabilang pisngi kung ikay sinampal, at ibigay pati baro kung inagaw sa iyo ang iyong balabal. Huwag singilin ang nanghingi sa iyo, at higit sa lahat, gawin ninyo sa iba ang ibig ninyong gawin nila sa inyo. Bakit? Ito ang turo ng ating Panginoong Jesucristo. Una, sinasabi sa Ebanghelyo ni San Mateo,
Kabanata 5, talata 45, na nagsasabi doon, upang kayo'y maging mga anak ng inyong amang nasa langit, sapagkat pinasisikat niya ang kanyang araw sa masama at sa mabuti, at nagpapaulan sa mga ganap at hindi ganap. So ang paalaala yan sa Ebanghelyo ni San Mateo, na tayo ay mapabilang bilang mga anak ng Diyos kung hindi tayo masyadong judgmental, manghusga, manghatol ng ating kapwa na sasabihin, masama ka, maldita ka, isnab ka, magnanakaw ka. Lalo na ngayon, nagsimula na ang national campaign. Ay, panira ng puri ng kapwa. Well, okay lang sana kung totoo. Pero minsan, the history is being twisted. Halimbawa, mayroong logic ngayon na very distorted logic. Ito ngayon yung pinag-ano sa Facebook na, which is not good, na sabihin, bakit magalit ka kung iba yung aking sinusuportahan na presidente or candidate? Iba-iba tayong pananaw. Tapos, the next clause, which is not logical, sabi, magagalit ka lang kung yung juwa mo ay juwa ko rin. Which is wrong. We are talking about politics. We are talking about social issues. Yung paging juwa mo, yung boyfriend mo or girlfriend mo, iba yan. Personal matter yan. So minsan, yung mga logic is twisted. Sabihin, okay, totoo yan. I think from the book of Jeremiah, ang pagkakamali ng tatay, hindi sa anak. Totoo yan. Pero, it seems also logical. Bakit ibigay natin sa isang candidate yung pagkukulang sa mga unang leaders na hindi nga siya anak, hindi nga siya kamag-anak? Minsan kasi tayong mga Pilipino, please, huwag lang tayo manghusga. Let us think. Ikalawa, bakit ito ang turo ng ating Panginoon? Binigyan ng Diyos ng pagkataon ang lahat na tao para magbago. Habang may buhay, may pag-asa. At ikatlo, sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korento, binanggit niya ang tungkol sa luma at bagong Adan. Hindi nauna ang panlangit, ang panlupa muna bago ang panlangit. Ang unang Adan ay mula sa lupa. Mula sa langit ang pangalawang Adan. Naniniwala si Apostol San Pablo na darating ang araw na matutulad din tayo sa nanggagaling sa langit. Ikalawang Adan. Magagawa lang natin ito kung bawat isa sa atin ay instrumento sa pagbabago ng ating kapwa. Ang ibig sabihin po ni Apostol San Pablo, ito po yung sinasabi ng isang santo, si Santo Ireneo. Nasabi ni Saint Ireneo, the glory of God is man fully alive. Meaning, bilang tao, mamumuhay tayo magpakatao. Ang pagpakatao hindi na masama, na yung ating pagkatao alinsunod sa kalooban ng Diyos. Ang nangyari ni Adan at ni Eva, they forgot na sila ay nilikha lamang ng Diyos. Gusto nilang magiging Diyos. Okay, human tayo. Alinsunod sa unang Adan. Ang ikalawang Adan, si Jesucristo, nagbigay po ng halimbawa ng pag-ibig sa pamagitan ng pag-alay ng kanyang buhay sa krus. At siya ay muling nabuhay at tayo rin ay nabigyan ng pagkakataon na tayo ay mailigtas. So kapatid, in a personal note and pastoral perhaps, itong sinasabi ng isang hindi nga Kristiyano, hindi nga Katoliko, si Dalai Lama. Sabi itong monghe nito,
nasabi niya, our prime purpose in life is to help others. If you cannot help them, at least don't hurt them. Kristiyano ka, tapos ginagamit mo yung pangalan ni Kristo, tapos you have that tendency to be exclusivist. That's why si Pope Francis, yung kanyang paalaala sa atin, na tayo ay talagang hindi lamang po yung ating concern sa ating sarili, parang preservation of the church, but to reach out those who are lost, least, and last sa ating sosyedad. Pangalawa, itong sinasabi ng isang scientist, di ko alam kung siya ba talaga nagsasabi ito. Nakita ko lang ito sa Facebook. Isang scientist na ang pangalan si Albert Einstein na nagsasabi, weak people take revenge. Strong people, they forgive. Intelligent people, ignore. And lastly, may nagsasabi na hindi nasusukat ang kabanalan sa dami ng dasal o sa dalas ng pagsisimba. Ang totoong kabanalan, higit sa lahat, ay ang matuwid na pagsasabuhay ng papel natin sa mundo. Isa sa mahalaga na pangunahing papel natin sa daigdig ay maisalamin natin ang pag-ibig ng Diyos. At itong pag-ibig ng Diyos ay nilamang po sa ating mga kaibigan, sa ating mga minahal. Ito po yung challenge sa ating lahat. Kayo, ako, tayong lahat bilang Kristiyano ay hinahamon, ibigin natin ang ating mga kaaway. And who are they? They are the bashers. They are those who curse us, mistreat us, who harm us. They who injure us, na sila ay nilalait tayo. The mocker, the betrayer, the promoter of violence, hatred, contempt, or those trolls na naninira sa atin. So sa misang ito, ipanalangin natin sila na sana magbago na sila. Talakad tapo. Sasalpan tayo ko, King Diyos, Tikpang mayupayang tuto, linalang king banwat tiyato, at kang Yesu Kristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Tengagliking upaya ning banal espiritu, ni bait kan Santa Mariang Birhen, linasalalam ng upayong Poncio Pilato. Mi pako king krus mete at mikutkut. Tinipaya ka ring mete, king katlungaldo, sinubliyang mebye. Pepayta siya banwa, makalukluk wananing Diyos, sigpang mayupayang tuto. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, ban mo kung ka rin mabiyempon may nga mate. Sasalpantaya ko king banal espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da rin kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biye alananggo. Amen. ingibat tangat yu banwa, binayang miging mayap kikatamo, manalangin ta kaya baning mapakalulo ng lugudya ing maging tanda ning kikatang relasyon, king balang metong at ngatamong makisabi, Ginu, bustan mong makaranan kami king kekang pakalulo. Ulitan tayo po. Ginoo, bustan mong mirakayanan kami, king kekang pakalulo. Para kay katang sablang Kristiyano, baning kapag sadyan tamong mamatawad, at alang patana tapa magdulap kapanupayan at kapayapan, itulduray Kristo wating kayang ebanghelyo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mong mirakayanan kami, king kekang pakalulo. Para karingalos maniwala king pamamatawad, para karinge babyeba yung pamikatagon karingaliwa, ding sesese sa manglub, ding binulag na't pepas siya sa nalub ning kamwa, baning Diyos pagkalubanong pakalulo, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, bustan mong mirakayanan kami, king kekang pakalulo. Para karinganggang bansa ning yato, baning karelang parasan politikal o pinansyal na kayupayan,
nunepang kabilugan na pabisan metong at pamikaluguran, kambening kagalangan para king matulid nat interes, ning metong at metong, ipanalangin ta aking Ginoo. Ginubustan mo ang mirakayanan kami, kingkekang pakalulo. Para karing manalipit at kasalang ning kasalpantayanan, baning pakalulo ning Dios patawara nalat ibuklat, ding matara king maglalang ng lugod ning Dios, para king balang tao, ipanalangin ta king Ginoo. Ginubustan mo ang mirakayanan kami, kingkekang pakalulo. Para karing kekatang komunidad kristyana, bandamdaman tamo ingaos ng Jesus, milele karing kekatang pamisagsagan at kaimutan. Banalupig tamo ing dewakan kapamilataning kayapan, ipanalangin ta king Ginoo. Ginubustan mo ang mirakayanan kami, kingkekang pakalulo. Ngeniadwan tamo ing sarilitang kapagnasan. Umapakalulong iba, kalugulang mo po ring ding alang pasalamat at migtaksil keka at kayabi kek kareti. Saupan mo king miyabi karing keking sarili anti mo ing daraptan mo, banay ka ing maging ibami ngeni at kapilan man. Amen. Fruit of the earth, work of your hands, it will become blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever, amen. Blessed be God, blessed be God, blessed be God, forever, amen. Manalangin kayo kapatid ng daon matanggap yarapan ng Diyos, ibang mayupayang tuto. Nagkapaniyasan ng Ginoo, iting daon, karanggamat mo. King ikapuri at kay ligay ng kiyang lagyo, king kakatangi ka sa plala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Ginoo, kabang pagmasusyan mila ring kekang misteryo, o Ginoo king kapaganakan ang mga intulid keka mitmong kababan ming aduan king ing daraon mi bilang kagalangan king kekang kamalan pakinabamnan mi naman sana para king kekang kaligtasan kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing Ginoo mantabi kayo At kaya kon timuri. yat na yuring puso yu. Makayat nano king Ginoo. Pasalamatan tayo ing Ginoo at Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tunipin karapat dapat at matulid keking katungkulan at kaligtasan ing pasalamatan dakang parati naman karing Ginoo banal ay ba lubos mayupaya at alang anggang Diyos. Uling binangming liguran ing yato inyaking kekang pakalulo pinaralam me kekami ing talapangabos ban mi biye kalupa mi karing sablang bagi bukod mo king mapikasala bangketa aluguran mo kekami itang liguran mo king kekang anak akapamilatan ning kayang kapamintuan may kapagbalik kami king grasya mo at binating may kapamilatan ning pamikasala at kayalan kapamintuan
Ulinita kambiring sablang kuring anghel, karin banwa, at santo, ikami man pasalamatan, kaking mitmong saya, at ngaming kakamta. Holy, holy Lord, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna. Tunay kapin banal o Ginoo ing panibatan ing sablang kabanalan. Ulinita pagparalampo mi pabanal mo sa tingayin kapamilatan ning pamitubod mo karela king spiritu mo anting ambon ning abak. Ban para kay kami malayari lang katawan at dayon ning kinuming Heso Kristo. King oras ipanganyaya at midawon kusang lub king kayang pamaylasa. Kinagwa yang tinapi at ipasalamat, peraso ne at binikaring kayang disipulo nga na. Kanan niya iti ikungan, at kanan niya iti aing kanakong katawan. Amidahon para kay kayo. Makin man kay batning apunan, kinuha ning kalis, pasayang pasalamat at kay ka at binig iting karing kalis, karing kayang disipulo nga na. Kanan niya iti ikungan at minumko kaniti itiya ing kalis, ning kanakong daya, ing daya ning bayat alang anggang tipan, ami ubu para kay para karing sablang tao, banketa mipatan laring kasalanan. Daptan niya iti bilang kapi gaganakan kanako. Ipasyak taya ing misteri ning kasal pantayanan. See you restored our life, Lord Jesus, Lord Jesus, come in glory. Samantalang pagmasisyan mi ing kabinakan king kayang kamatayan at piling mi biye, daramiya kay kagino ing tinapining biet ing kalis ning kaligtasan. Naiming pasalamatan keka ing parian mo kaming matampang talakad arapan ban sumuyok keka. Mapakumamaming pagamamo king kami sa nang misulusulo katantayang Kristo, tipo na kami anting metong ning Espiritu Santo. Ganakan mi pa ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato ban miganap ya king lugod, kambi ng Francisco kaming Papa, at i-Florentino kaming Arsobispo, at ding sablang pari. Ganakan ng kapatid ng subling miye, at ding sablang miyang na biye, at ding sablang meti king kekang pakalulu, dakayanan mo sa king sala ning lupa mo, pakaluluan mo kingan ga panigapo mi, kambi ning Nuan Aberin Maria, Indo ning Diyos, kambi ng San Jose, esposo na, kambi ning Nuan Apostol at ing sablang santo, at itulang mong kingkikaban ning panahon. Mga intulid kisanang maging kayabi, talapagmana king biye alang angga, at apuri raka sa at apaligaya, kapamilatan ng anak mong Isu Kristo. King kapamilatan na kambina at kaya, o Diyos, mayupayang iba, kagum ning Espiritu Santo, kay kayo, ing sablang ligaya, at dangalan manggaman kapilan. Amen.
king utos ning talapagligtas at mimalangkas kapamilatan ning dibinong turo pangasan ming sabian. Ikabos mo kami lo king sablang maruk malugod mong ipagkalog ing kapayapan king panahon mi. Ban king kasaw paning kekang pakalulu parati king mikabos king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang may na kami kang kapalaligan king panyatang ng Isu-Kristong kikaming talapangapos. Huling kaya kaing kayarian, ang kayo pa yan at ang ligaya, manggaman king alanag. O ginoming Hesu Kristo bekaring kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayan ko babiye ko kay kayo. Imo sa kaming kasalanan, nunilawan mo ing kasal, pantayanan ing kay kang iglesia, biluan agpangking kaburian mo. Ikang mabiye at maghari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginoo manatili sa kapilan man kay kayo. At kaya kaan timurin. Kapatad ipakitangeni ing may kakamitong tamo king kapayapan ng Kristo. Peace. Kapayapan po, peace, kaya kayo nga. peace. The sins have mercy on us and all of mankind. Lamb of God, you take away the sins, have mercy on us. Kapatad, itiya Jesus akikatang Ginoo, ing uliran ning sablang kiyaos tamo at ing tatayid kikatamong payinturo king mapapakalulo tang iba. Mapalad tamo itang miyaos king kayang apunan. Ginoo, yak matampang tanggap kaya ka, dapat yagkas may nga mano mo, kumayap na ako.
manatili kayo pong makasiklog. Tatak ning mabiya Diyos, o kakong Diyos, kakong malugoday pa, tatanggapan keng nung lugod at kapasalamatan ning kaya kang dibinong tatak ning pamamingwa. Ning kaya kang kadyosan, babalot na yung katawan ko at kaladwa, manggaman kapilan. Duro ko kong nung pakumbabang kapasalamatan at darawang ko yung matinding lugod at katapatan kaya ka, kakong pakamalanay pa. Pagparalam po ko kaya ka, yung panlalo mo ko at ding pakamalan ko. Kapamilatan iting makapasubaling tatak at pangako ko, ing biya ko king pamanyuyo kaya ka manggaman kapilan. Kaluguran da ka, pakamalanay pa. Ibiya mo, ing pakalulo mo, kareting masakit na panahon, kaluguran pa. Darawang ko kaya kang katawan, daya, kaladwa at panga Diyos, ning kaya kang lusok kaluguran na yanak. King pamamayad para karing kasalanan, ning yato, hanpuan para kaligtasan daring sablang anak mo. Amen. Panalangin para king 2022 pambansa ampong pan-local election. Manalangin tamo, ban king daratang pambansa ampong pan-local election, ing tunay ang mag-ari ing kaburyaning Diyos. O mamantabi ka rin sablang bansa. Abi-abi tamong ipanalangin. Iligtas mo kami, Ginoo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamamilit, pamamatakot, karahasan ng terorismo. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamanloko, pamaglaram, ampon pamagbaluktot king katutuan. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagsuhol, kasakiman, ampon kasabuatan, ban makapamirait. Iligtas mo kami, Ginoo. King kaya lang malit, king pamaglinlang ampon makitid apan lalawe. Iligtas mo kami, Ginoo. King pamagbanta, pamanakot, ampong kapanyiran, apang mga mano. Iligtas mo kami, Ginoo. Abi-abi tamong ipanalangin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning konsensya mi ay inggawan tunet tuntunan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin kaya panding kekaldan ing mangibabo aparasan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banin dignidad ning tao ing parating galangan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Banding maluka ampon may na ilaring migit miyunang mitutukan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamanyese king kalikasan eya milalako pansin. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning pamisan metong yaing mamiedalan king daklat ning kapayapan ampon katimawan. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Baning banalatakot king Diyos at lugod kalupang tao, ing maging tuntunan daring magnasang manungkulan king gobyerno. Pakiramdaman mo kami, Ginoo. Manalangin tamo. Pastol ning kaladuami ampon talapagligtas ning meto sikluban. Ing politika yaing pigkalog mo kaya kami. Meto nga panagkat ban sumuyo ka ring sabla ampon dagol king kabanalan. Antabayanan mo ing politika king bansami. Anti mo ing pamanantabi mo kaya kami. Manano na sana ing pamanantabi mi king politiko para karing botante ampon kandidato. Mamye parangal king malalagyo mo at makasaw ban sumulong kami king kabanalan. Manggaman king alananggo. Amen. Kapabaluan po, lukluk tamok po saglit. King daratang March 2, 2022, umpisan tayo ing makabang panahon ning Kwaresma, kapamilataning hausandang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Kambiananiti ding makatuki, yapin laring oras daring misa king mesabing aldo. Alas 7 ning abak, hampuan alas 6 ning gatpanapon. Makanyan mo rin po, pasibayo milapong anyarang kaya kayo detang malanging palaspas, ame bendisyon karing nengalabas sa banwa, bani lang masilab at magawang abu. Malyaryo pong idala at lakwan kening kakatamong parokya. Dakal pong salamat. Tanakadtan. Manalangin tamo. Ulubos mayupayang Diyos, ipagkalob mo, ipanalangin mi,
ing aranasan mi ing bunga ning kaligtasan, apingako ke kami kapamilatan dariting misteryo, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing orasyon, ing anghel ning Ginoo, pipauluan ning Birhen Maria, Ginagliya king banal ning Espiritu. Bapa Maria, may pinukaking grasya, ang Ginoo at yukeka, nagkakaring sablang babae, nun pa ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ando ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ani ko alipan ning Ginoo. Malyari kabud ka na ako, ang tingin kigkas mo nga mano. Bapa Maria, may pinukaking grasya, ang Ginoo at yukeka, nagkakaring sablang babae, ano pa naman ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ando ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ing divino verbo mi katawan yang tao. At may kisawat siya kaya katamo. Bapa Maria, may pinukaking grasya, ang Ginoong Diyos at yukeka, nagkakaring sablang babae, ano pa ning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ando ng Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ipanalangin mo kami, o Santang Indo ning Diyos, Mami nga pangintulira na bang nanimpeng ako ng Yesu Kristo ang ginutam. manalangin tamo, tapukan mo sa grasya, kinuming Diyos, ding kaladuani, at ang pating ang pamamalita ng anghel ay kilalaming pamikatawan ng taong Yesu Kristo ang anak mo. Uli na naman po ning pamaylasan at kamatayan king krus, at pakiabutan minaman sana ang ligaya ng pangasubli ng Medye hanggang halang-alang puiti king ginuming taong Ligaya- Yesu Kristo ang yanasa. ligaya king ipampun anak ampuning Espiritu Santo, Ante mo isa jara ligaya, bating kamumulan ngenit kapilan man maggamang king alananggo. ligaya king ipampun anak ampun king Espiritu Santo, Ante mo isa jara ligaya, bating kamumulan ngenit kapilan man maggamang king alananggo. ligaya king ipampun anak ampun king Espiritu Santo, Ante mo isa jara ligaya, bating kamumulan ngenit kapilan man maggamang king alananggo. ing Ginoo mantabiyak ke kayo, At kaya ko ang timurin. bisaning Diyos ang mayupayang tutu, ing iba ating anak at ing Espiritu Santo. Amen. Kapatad, tara, umita ng miyabi king dalan ning kapayapan ning Ginoo. Salamat king Diyos. Palakpakan tamo ng ating apong Ginoo. Praise the Lord. Mayap abengi po. Maya pabengi po kaya kayo. Misulat ya iting dalit kang apong grasya, uli dari nga duwang sangkan. Mumuna, balang mga di o tutuklo ing novenaryo ang pong kafiesta ng apong grasya, ala kaming gagamitan a dalit ang makaparikil kaya. Gagamit kami mo karetang Marian songs agyang nanong kafiesta na ning Birhen, malyari mo lang gamitan. Uli nita, king initiative na ning kaya kaming kura paroko, i Monsignor Jose Yulacap, kay nikwanan ming panigobrang luntoya iting dalit. Bayo miya isulat iting dalit, may mangutang kami karing aliwang tao ang pong makatwang ating karanasan kang apong grasya. At kapamilatan da rin karelang karanasan, karin miya binays, karin miya asulat iting dalit. Sabi natin JC nandin, baka nita apapalwal miya itang amano king dalit. Mumuna gawa mi pintang men interview keta. Kaya rin mi men interview diniretso kay king pisamban. Karin mi daon kami metong panalangin. Yang nga di kaming rosaryo, bigdebosyon kay kang apong grasya.
Kaya rin na ning pamanalangin mi, diniretso kami king altar na ning pisambay, at karin mi pisabyan ing dalit. Nung nanong buriming damdaman, nanong buriming pakit. Ne? And balo yo, masakit ye. Kasi, kukonsider mo rin niya yaluang factors. Biblical, theological, ampong experiences. Kasi kailangan mong pakit ka rin na iya pong grasya, aliya apong Ginoo. Iya pong grasya, metong yang kayan tabi tamo, bang mas lumalaming kasalpantayanan tamo, king apong Ginoo. Kumbaga kailangan tayong pakit na tatayra na katamo king apong Ginoo, pero alwaya king apong Ginoo. Ing pawagan na ning kanta, ning dalit, sagli mo at inya nga lumburing sabyan kay katamo ing dalit. Mumuna, yapong grasya anting patulo na naning balen. Pangadwa, yapong grasya anting manayit kaya katamo papunta king kaya nganak, Yesu Kristong ginutamo. Pangatlo, yapong grasya king libutad daring niyayalwang karanasan daring tao mabalakad. Atin tamo kanya-kanyang kwento na kayabi tayo apong grasya. Anyang may makbong bulkan pinatubo, anyang martial law, anyang World War II, apong alwa pang karanasan king biyatamo na kayabi tayo apong grasya. At deta nga lungareta, akit tamo king dalit ay ni, na yapong grasya, kayabi tayo, katayra na katamo, ampong nakatamo, paboren, ilapit na katamo, hindi yan. Manano na sana ang king kapamilatangan iting dalit kang apong grasya, lumablab pa ing tibusyon tamo kaya, at lumalam ing kasalpantayanan tamo king apong Ginoo. Kapamilatan na sana niting dalit ay ni, mas akit kaya iyapong grasya antimo kayabi at tamo king biye, ampong lalapit na katamo king apong Ginoo, tamo sana kakalingwan, iyapong grasya, kayabi tayo king balang sitwasyon at darananan tamo. Virhen pe panuana ning Ginoo, grasya mamagus ing gamat mo, malaray na ning banuat yato, e malengke ka manigapu, king ninyo Jesus. Anak mo, bendisyon, ibigay ka ring tao. King panaunin kasakitan, baleni, ikaing santunan, kas ngawanya kekong salat grasya de bangalingan, ika'y tulad at ligaya, tinanggap magpayapon kita. Patulunan ning apong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot Kalamla, king balayang maniat sa ukeka, mamilatan ka, keking Hindu, apis ni king Diyos si patulunan ning akong grasya, king anak mo lapit mo kesana. Idwa mo ing pakalulot kalamna, king balayang maniat sa ukeka, mami
ko